Sa betha nrao bodei khe, nrao ni samung yaktham yakbroi no bera ye, tini chini Naisingpara wo phai ye chrai khasiya no, burchuh bura no, bodei khe ye je nrao gothemo no paremo jora wo nrao mask baoh phaimo panda wo chung betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ongsi khe tre buskang wo pho nrao, ha bai jati ba panda wo chrai khasiya no tang ye phnuh ye, nrao keha example kaham khe chini baithang baoh ye chini jati ba panda wo je nrao yapri semo nrao sahka wo Isor srabo ri thou, Isor nrao bai pa tong thou, tre buskang pho samung kaham ktor, samung ktor no tangmai naima ba panda wo khakchang ha atoi. Ongsi khe ta keha aini thing question tong ou, ro Naisingpara wo broi keha nokha saltham kaha, bamai ya khe ong ye tongmo ni karon wo, tini rangkho poicha bu kroi ja hospital bu tuinanglai ja mai ya. Tini chung le nokha salchi skuh se ka thanng ha, tini krung ye mairung se mai ya kho phul khe. Khe mairung slau se miya khe phuh waiha, nokha baksung ha lai thanng ha waiha. Mairung slau se chung le wainoi ri ye te ja ou. Ong ye tong mi yapha bu rang kroi, mairung pho pai chánai pho no khaukchuima ong ye tongmo ni bsing yo doctor dasa bu tuinang mai ya ong tong ba ye. Tini yo ang nrao no request khe mchu ou. Nrao broi ni mthoh rao ong ye, samungha je nrao ni yakchuhmo jora wo rangkho poicha dei se ongphi mai ya pho. Sasu lama tongha tongsu, phiao ye rimaimo lama de tongja no hing ye nrao joto no request khe jam song ha. Abo le ang Doctor Chaitanya ni Mrs, aini brouh Gochirampara ni in charge khe ang bung no sa ye ri nai. First tei bung no Gochiramo no hospital wo tuinang ra nai. Aro ong ya ongmo khe bo Kanchanpur. Kanchanpur ong ya ong khe chung Kanchanpur sub division Tipra Motha broi rao ni ong ye. Bo no o hakcha rao wo tuinang nai nangmo ong khe chung je chung yak chung sing le chung help bai khe nai. O first stage ro chung Gochiram hospital wo tuinang nai ra nai. Asa nuh na. Khe chung tuinang ye je bsa jora wo ro wo chari mai no. Sob kichu to ro to available ya. To pho no joto mai ang aini brouh no sa ye nangkhruh mani chesta le khe nai. Khe no joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no skangther wo khaphang ni hambai yaphaih ou. Bodei khe satung ho dei ktorma wo chaya nung ya khe ye, klomtoi plak pling khe hio ye tini yo brao je maimo jora wo chini Naisingpara wo phai ye brao mask baoh phai ou. Ongsi khe bo brao keha example kaham sei. Ongba ye tini yo chung chla rao le mungha pho jati ba panda wo baihkhouh ye samung tang ye, bodei khe ye jati baithang thanng naima ham panda wo chung mungha pho phnuh mai ya. Tini broi rao le je brao maimo jora wo tini klomtoi paoh pling khe ye hio ye, are phi pho tini krung ye brao mask tui ye yakpha wo, mask bai khe ye joto no baoh ye kari mai ya pho je kari maimo jora wo baoh ye, bodei khe bipod sompod klái tongnai no pho lama khulao ye brao rimai ya naima ba panda wo brao ro phai ye je kauthai thaisu sa ye khuinamo chung joto nai tong ou. Ongba ye je bo hnanai rao jora wo le chung kla ong ye tongnai rao pho, chung pho buskang wo yapri selai ye, tini yo je maimo jora wo jati ha bo ha klái tei bo klái, tei bo tei klái khe ong ye tongmo no chung pho sosa lai ye, chung pho joto yak rom ye sosa naima ba panda wo joto no nai ye snunglai naima, hamyama manoi no le chung snunglai mai ou, kaham manoi no le chung snunglalai mai ya, omo no chung hamyama manoi no khui ye kaham poto no chung khosalai mai naima ba panda wo nrao joto no siri ou. Ongsi khe taoh wo nrao nai ye tonglai di, khupor update no khe phi nai. Taoh wo chung taoh wo atoi sa ye thanngmo, abo broi nokha satham kaha khe bamai ya ong ye tongmo no, brekhe bamai ya naima lama khe maimo lama tong no hingmo ma no, je chung maimo jora wo thanng ye bini nouh wo thanng ye, brao no chung visit khe nai ba panda nrao nai ye tonglai di, je gothemo dei khe ang brao no nouh wo thai sa ye tuinanglai ye, chung nouh pho sampha ma sei boro wo se, abo no chung visit khe choung nai. Taoh wo Tripura Motha ni broi, Kanchanpur sub division ni broi mthoh rao abo broi bamai ya khe ong ye tongmo no, brao taoh wo nai ni hing ye brao phailai ye visit khe ni hing ye phailai ye tong ou. Ong baoh ye sak ni baithang ha bo ha klái tei bo tei klái tongmo no je chung maimo jora wo bodei khe nangkhruh naima, bodei khe nangkhruhlai ye, yak solai ye, tini je maimo jora wo chung joto chuba le naima ba panda wo nrao bo YouTube channel wo naisao tongnai rao no, nono request khe ou, bodei khe snunglai snunglai khe Kanchanpur sub division wo tongnai broi rao bodei khe kau baha, lam baha khe ye brao samung kaham baithang ba panda wo yapri semo chung betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ong baoh ye chini khe ye keha example kaham se bo. Ong mi chung buskang wo pho nailai na, buskang wo pho haba lalai na. Tini yo je brao paremo jora wo, je brao maimo jora wo. Cheha rao ma khe phai mi ro he. Lo thanngpai cheha rao. Cheha rao lo thanngpai di. Nala mai ha de, mai ha de no. Mai ha de. Kho di khe, kho di. Bo di khe brouh bang kho khe, kho di. Bo khe brouh nouh se. Himba. Kaya bai chuya mon ta tei wo hospital pento thannglai mai je ya khe. Ong ye tong ou. Nokha saltham kaha ba mai ya khe ye. Sikhla ni ya. Doctor le thanngmai ya sa ha rang kroi lai jani. Doctor o, matang khe di, Gosiram hospital jora tinara di do. Ang aini brouh no sainai, ang khe nang, rugi ni mung khe tma? Nini mung tma? Ma? Bsai ni mung khe? Bsai ni mung khe? Ar se to brother. Chung, bini bo ye chung fully responsible la ha do. Mane jang aro, jang ai bipho tong ou, hing khe aro doctor pho no kmoi no klai ou. Aini kmoi no, jang khe, apatoto, mane, gari bhara ro ni Gosiram jora wo nrao tinang thanng gra di. Aro ang aini brouh no sa hih nai, ang khe sorkari hoite ja ja sahajyo tongmo, abo to no to mai nai. Erpore je sasu, nangmo khe chung broi mtho joto khanglai ye ma tang nai nai. Abo bo ye no bang ro no o asuh balo di ta tong di. Bo bhara bai khe nrao aro hospital jora thanng di. Ang aini brouh no sa hih nai na. Taoh no tnang di aro. Taoh no tnang di, thanngmai ya, kau ya, tinang di na. Taoh tnang ye, jodi se, thanngmai ya hing khe. Erpore khe refer rao khe nai khe abo tongma tang khe nai. Nrao taoh wo tinang nai gra di. Tang nai di. Thanngmai ya, kau khe bo le thanngmai ya. Tong khe bo. Kanchanpur Sub Division Tipra Motha broi mthoh rao brao nangkhruh jaimo bai khe ye tini brao aphih rao kaham khe no mailai phi ha. Ong mi taoh wo, betha khe khakchangmo kau sa ou, broi mthoh rao ching yo. Broi mthoh rao no betha betha khe khakchangmo hambai yaphaih ou, tini brao se judi kroi ha sing khe, bo aphih bai bo aphih ni mma le brao ni life kthang khe tongmai naima hing le sapho asa si ya. Tang mi sing khe nokha saltham kaha, brao no hospital tinang mai ya ong ye tongmo ta tei wo. Ongba ye, broi mthoh rao phaisa ye brao je maimo jora wo brao lama khulao ye brao nangkhruh jamo bai khe ye, betha khe ye khakchangma suh khe ma tong ha, bini aphih khe aphih broi sei, aphih broi hli bo keba le serthama je hli ou. Ong sing khe snam, kosto mai msi maiphi pho taoh wo thaohsuh phuh le aphih broi kaham khe no mai ha. Ongba ye, tini yo lakh lakh koti koti khe ye riphi mai ya pho bodei khe jora wo, je tongmo, je nangkhruhmaimo jora wo lama phnuh ye rinai, Kanchanpur Tipra Motha ni broi mthoh rao, specially khe ye, Dipali Reang, bini and, Dipali Reang ni team, bung tuisa bi ye bodei khe ro wo mask rao baoh ye khe aphih bamai ya ong tongmo no pento brao nangkhruhlai ye bodei khe, broi khaphang wo jati ni ba panda wo ukti ka ye renai rao no khakchangmo kau sa ou. Ong sing khe, khakchang phi ou, chini mannang achu Doctor Chortoino ni bihih bung pho gari bhara rao ri khruh ye bo ni ba panda wo mthi wa thi khe naima ba panda wo bung phone khlai ye zai khe ou. Ong sing khe judi se Gosiram wo bamai ya ong nang sing khe, Mokonda jora wo tuinang khaoh naima gari bhara joto suha ri naima ba panda wo Dipali Reang, Kanchanpur Sub Division ni bung loha daito la ye, bung khe ou. Ongba ye, ro Gosiram wo se daiphroi bamai ya ong nang sing khe, Mokonda hospital tuinang naima ba panda wo Dipali Reang bung haba laja ye, gari rao naipai ye, zai khe ye bung khe ha. Are pho, tuinang nai nang ya khe no aphih kaham khe ye ro, Gosiram wo no ba ha. Ongba ye, bodei khe ye broi mthoh rao phai ye, mask rao baoh phai ye, bipodo toi dei klái tongnai no udar khe maimo baoh ye, bo Tipra Motha broi mthoh rao no betha khe khakchangmo hambai yaphaih ou. Ongsi khe buskang wo pho brao ni sahka wo Isor srabo rinang thou. Bodei khe jati ni baoh panda wo yapri omor thoi ha ni se ye tongmai naima panda wo brao ni sahka wo joto prathona khe nai hing ye.